Assalamualaikum syedara. Nyoe peusan dari Teungku Fajri Krueng di Denmark dalam kantô PBB tanggai 4 Mei thon 2026. Tapeugah doa bersama. Nyoe peusan keu bandum bansa Aceh dari Teungku Fajri Krueng. Seumoga geutanyoe bék tuwoe sabe-sabe beuratem juang teuntang peukara Aceh meurdehka nyang ka lheueh geuwasiet oleh Wali Hasan Indonesia hana galak dan jimeudawa brat. Nyoe peusan geutanyoe. Peugah peukara nyang kheun-kheun. Jadi, beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh, bék neupike nyoe tajak bak kantô PBB hana meuguna meusapeue, hana meurdehka dan hana manfaat. Nyoe watée tajak bak kantô PBB lagée nyoe, sikrek narit tapeuteubiet dalam pidato nyan ureuëng meusaboh donya dideungoe. Watée tapeugah kiban Indonesia nyang jipeulaku bansa Aceh, nyan meusaboh donya jideungoe. Jadi, deungon na tajak bak kantô PBB nyoe, deungon na tajak peugah diplomasi di luwa nanggroe, deungon na tajak peugah Jroh Teungku Fajri Krueng. Kamoe rakyat Aceh uroe nyoe pantang meunyeurah. Nyoe tatem peubuet teuntang Aceh meurdehka. Bah pih uroe nyoe le that oknum-oknum nyang jilanggar peujuangan Wali Hasan Tiro. Uroe nyoe hana jiboh yum mubacut pih. Tapi bak kamoe aneuëk bansa, teutap mantong seumangat untuk tapeujuangkan peue-peue nyang akan nyang teucapai oleh cita-cita geutanyoe ureuëng Aceh. Seumoga geutanyoe ureuëng Aceh bék bosan. Beutatem pike teuntang peukara Aceh. Kiban nyang ka jipeulaku, dumna ka jipoh ureuëng geutanyoe. Dumna ka korban, yum masa peujuang DI/IH sampoe thon 2004 bangkét GAM. Uroe nyoe hana soe boh yum mubacut pih. Seumoga nyawöng-nyawöng ureuëng Aceh nyang ka jipoh ulée awaknyan meuploh ribée ka beuna tem soe tanggong jaweueb. Seumoga droeneuh Teungku Fajri Krueng nyang na di luwa nanggroe bék neupeujuang. Kiban cara beuditem tanggong jaweueb nyang ka lheueh jipeugét peulanggaran HAM di Aceh oleh ureuëng beuladeh laôt. Nyoe kamoe si hana pré meudoa uroe malam kiban cara Aceh nyoe beujroh. Beuteucapai cita-cita nyang aneuëk bansa cita-citakan. Saleuem lôn tuan keupada Teungku Fajri Krueng dan teungku-teungku nyang na di luwa nanggroe nyang mantong uroe nyoe neupeujuang Aceh meurdehka. Nyan doa dari kamoe, seumoga beubeurhasil ureuëng droeneuh. Walaupun ureuëng droe uroe nyoe ka tuha-tuha dum. Seumoga generasi barô beuteubangkét lom, geulantoe ureuëng droeneuh. Dan aneuëk-aneuëk droeneuh nyang na di luwa nanggroe, seumoga beuneudidikan beulagak. Neudidik beujeuet beutôi-beutôi ureuëng Aceh nyang pro keupada seujarah-seujarah Aceh, nyan aneuëk droeneuh nyang luwa nanggroe. Peukara ureuëng dalam nanggroe uroe nyoe kan hana dipike lé droeneuh. Tugaih ureuëng droe uroe nyoe neupeujuang luwa nanggroe. Beuditem peutanggung jaweueb. Nyang peue-peue nyang ka jipeugét peulanggaran HAM di Aceh meuploh ribée keureubeuen rakyat Aceh watée nyan. Nyang beuditem tanggung jaweueb neuculok lam kantô PBB. Nyawöng ureuëng Aceh kon nyawöng binatang. Nyawöng ureuëng Aceh nyawöng ureuëng Islam. Tapi jitem ilanya lé awaknyan. Uroe nyoe meusikrek padé, meusineuk padé han jitem tanggung jaweueb. Meunan cit ureuëng uroe nyoe nyang ka lheueh geupeujuangkan peutegi-peutegi GAM, KPA uroe nyoe. Nyang ka meuteumé keurusi, nyang ka na pangkat dan jabatan uroe nyoe. Mandum-mandum ureuëng nyang ka tuwoe, ka meubelot, ka geumeurakan ngon musoh. Nyang keujeuet geutanyoe, wahai ureuëng Aceh, kiban cara geutanyoe, bah pih awaknyan ka jimeunyeurah, ka jiteurimong pangkat dan jabatan bak ureuëng beuladeh laôt, kiban cara uroe nyoe geutanyoe bék taikot awaknyan. Bék takot peunutoh, bék tacok peunutoh bak peungkhianat. Kiban cara uroe nyoe beu-ék tapeujuangkan peue-peue nyang ka lheueh geuwasiet oleh Wali Hasan di Tiro. Nyan meunan kan. Uroe nyoe hana peusalah si A si B lé. Kiban cara uroe nyoe beutaseumiké Bék lé keureubeuen rakyat Aceh. Ka sét that keureubeuen rakyat Aceh. Cukôp jai ka. Ka meuploh ribée keureubeuen rakyat Aceh. Tapi sampoe nyoe hat hana meurdehka geutanyoe. Kiban cara uroe nyoe kan taprang deungon ulée, deungon politik. Nyan ban kiban cara aneuk bansa beuteuploh ulée mandum-mandum. Tacilok iéleumé-iéleumé seujarah-seujarah Aceh dalam ulée pemuda-pemuda Aceh banmandum, bak generasi-generasi muda mandum-mandum kiban cara. Kiban cara bék jicilok iéleumé-iéleumé ureuëng beuladé laôt. Nyoe ka jicilok iéleumé ureuëng beuladé laôt keu aneuk bansa geutanyoe, nyan hana peue taharab lé. Tacilok iéleumé geutanyoe. Kok payah that-that tamong. Nyan, meunan cit lôn peusan keupada Teungku Fajri Krueng dan padum-padum droe ureuëng droeneuh peutinggi nyang di luwa nanggroe, uroe nyoe ureuëng droeneuh bék jeuet peungkhianat cit. Nyan lôn peusan, nyang peunteng that. Kadang meunoe takot, bak babah meurdehka deumi Aceh, tapi bak até deumi rupiah, takot lagée nyan teuk. Nyan ban. Bék sampai lagée nyan ureuëng droeneuh. Nyoe bak babah beumeurdehka, bak até teutap beumeurdehka. Meurdehka agama, meurdehka bansa. Kiban cara geutanyoe beuteucapai cita-cita nyang ka lheueh geuwasiet oleh Wali Hasan di Tiro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.